Gioco col maiale Ciao signor, io sono il signor maiale Invece sono il signor panda, vuoi giocare insieme? Sì, facciamo pre-mate, facciamo 2Q Ehm... Io gioco, io gioco Blitzcrank Tu qui invece cosa giochi? Aspetta che curiamo sto animato Ehm... a me piace invece giocare Non lo so, io non gioco a League of Legends Io gioco a Dota invece Ah, migliori amici per la vita, allora In realtà no, in realtà no A me non è cagare, non sai manco giocare a League of Legends Porco Dio, c'è 12 qui No, tu hai 12 qui Un'altra cura dentro Fio di puttana, ti ammazzo Ah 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 No, adesso ti ammazzo Ok, ho fatto autismo